ne miaka ya remia ya 53 gese meli ya Titanic elimira ase enyanja entambe ya Atlantic ensengime kanyoro gwako gotinde ase eng'encho mondo teyo bwegenete bune meli ya Titanic estaili yarosetigwe ngoja kulimira yale Titanic igo yarenge meli enene emeli enene ensengima eye igeta korosi wona maoka mwanya bantu chinga kicho emeli igo yarenge ngiya mono yale kubwikanwa nemebogani eria maentenya guchagenda aragira ensengima emebogani eria inche naje tutanya gutacha taringana so wanja waito kurene na seng'encho konyoro waito korense abantu abang'ani na akiri cyabo bwana nigo bayirete emyaka ebere n'emetinye ebere yoka eri gukura koyerosi emeli iyo emeli bakanyeri eta Titanic liminetie ebinyasaye bike byensemo ya Greki bakanye baka the unsinkable yani emeli etakulimira bana chitariki 10 omutinyoka ne omwaka 1912 kebagoletie abantu chiri wibere n'echimibere emeli ya Titanic yakaruturoche ase enyanja ya Atlantic ekamanya kongesa bali ya century ya bene wetera Southampton Bongereza kogenda chinsemo cha New York Marekani omugano oyo igora engere chitariki 14 omutinyoka ne omwaka 1912 karabiria b'emeli ya Titanic benyorete bagwa kontimbwa ase enyanja ya Atlantic asogote mawetoria anga abantu elibwe ya 500 igo bakwete inse y'echitagika 15 chioka ase enyanja entambe ya Atlantic yani ng'egento kiagarete emeli ya kalimera na ase eng'encho ya marua obworo n'etama tegerera emyaka 14 konyora Titanic yetararosiwa omuntu oyo moringe kurukwa Morgan Robertson nigari igete getabu kyari kurukwa Futility egetabu eke kegima nigo kyari kuba no mubasokano w'emeli ya Titanic omuliki bw'egetabu eke Mogaka Robertson nigaerese tase egetabu ekogoteba enchera abantu barenge gocha korosi emeli enene ensengima emeli yo mweri oyo yarenge gocha kobaita chiribu cy'abantu maega yabo gutumira ligeno lye barafu omutinyukane nonye ne rieta emeli yo yale gocha kulimira kolengana n'omuliki bw'egetabu eke Robertson nigo ayerogete Titans eri ryari riete elimo n'emeli eri yalimerete ya Titanic namangana yokobo yaseng'encho omuliki oyo nigabanete omubasokano omugima bw'emeli ya Titanic mubasokano oyo mweri oyo chetagokorekana emyaka 14 ko yaetire nakugoteba buna egetabu ekyo kyabanete omubasokano bw'emeli ya Titanic niyo kyarigetwe omwaka 1898 chitariki 3 omutinyo gatatu omwaka 1909 emeli ya Titanic nigo yachagete koroisigwa ase omochio Belfast Bongereza n'abarosia baye nigo baetanetie chimikianda emeli nigo yachagete goitera manyinga y'abantu mapema nonya konyora etaraso amachime kere emeli eye yare koroisigwa nigo yakorete emebasokano chimibere na 50 nomo abwasa abarosia bange batigarete barebire mana abande gukwa egati yabakwete chingaki cy'oboroisi bw'emeli eyo n'omu engineer designer oyo nainde olenge mystery enene omugaka Thomas Andrew nigo yairete emyaka ebere n'emetinye ebere yoka eri gukura korosiwa emeli eye igo yarenge enene nainde engi ya kirege estima chinyomba chia kibara chinyomba cy'okwegokya emebogani swimming pool ebiti ebya byogotimokera byonse naho byarenge emeli eyo chitariki 31 omutinyo gatatu omwaka 1911 rikaba rituka emeli eyo yabwenerete gochaka esabari yaye ase eng'encho konyoro yakorire koroisiwa kurinda bataramu bakarora iyarenge gochaka babu ya Titanic gochaka yoka esabari nakonyetiga emeli ya mwabo iyarenge korosiwa yarekorwa Olympic emeli eyo ya Olympic nero nigo yarenge korosiwa amone ya Titanic kurinde konyoro chingaki emeli ya Titanic yaerire konyoro eyo ya Olympic terahera emeli ya Titanic nigo yabetereretwe gochaka esabari yaye chitariki 10 omutinyoka n'omwaka 1912 ebiramagina ye barafu agotoka ase enyanja ya Atlantic aya nigachete kubwatekana nokoera koroisiwa kwa emeli ya Olympic emeli eyo yabwenerete koera erichimanya gochaka esabari chonsi ibere n'echinga kiechi nakyo konyora emeli ya Olympic yaerire naye gochigachaka esabari chonsi rimo chitariki 10 omutinyoka omwaka 1912 kurwa sense ya Southampton England kogenda sense ya New York America ase eng'encho abantu mbare kunyara gotuma emeli eyo gochiroche nigo chibarasi 20 chiasiberetwe emeli eyo kurwa ase ensemo yaye yokorio n'emenyororo nako yekurura gocheroche chitani 22 chiamabuta y'eching'eni n'esabuni nigo chimuretwe ensemo emeli yare gosoera roche eriko yetererie gocheroche
nechinga kia chagete sabari kuya ikaroche nigo yabwate ndume nene bwana endume yari kuiwekana sobware bwechi kilomita 3. Erioki yari gusokya roche nigo yari gutuba chimeli chinde chinke asobware bwe kilomita yemo chinsemo chaye chonsinye ensemo ya sugusu irianyi mocha na bosongo chimeli chinde roche chikarore buse neli tukeli meli ya Titanic ya chagete sabari nigo lyabete lituko lya mangana yogo kumye nsengima onye ndiri kwenye Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp chachire konango chibicha chogo chake sabari yemeli ya Titanic nigo chatumbe tugo tumbwa chinsemecho. Amatuko atana akaere esabari erengiya esabari y'omochengo esabari y'okwegokya kolende gachigoika chitariki 14 motinyo kana mwaka 1912 chinsa isano ne chitariki 40 chabutuko embega chaka kogusa mono negesunte kamentekana abantu balinga asemili eyo tibamanya buna amakweli abo mubukarenge bakagenderera kunywa marua okora obunyaka wakontimbwa swimming pool chiarenge abwasa abandi bachete kwegokya sabateli bense abo bali gwake band live imeye meliyo bakunywa maruba kwegokya batamanyitinga emeli ngolimerere chinga kyecho murundi bwe meliyo mugaka bwe myaka 52 oyo lengo molebi aserieta Edward Smith niga alenge kurundi emeli ya Titanic asichimbero chinene urabwine pikipiki para ekurundi wano molebi asichinga kyecho emeli konyora ya monyiro montere basichintunde sano nemo bunase balenge nabe ayeire ngora kulinda cheti koigwa sengencho nigatindete nigegotebekana buna omonyene meli eyo ya Titanic omugaka Joseph Bruce Ismail nero moeto mutu murundi Edward Smith asoko motebya mente chimbero kerebiro chingumanigo chigoteba buna Joseph Bruce Ismail oyo lengo omonyene meli eyo litukeli nigatindete mono wetani omurundia ekagera akanya komwa omotwe omurundi kerebiro komenta chimbero obworo obolebi netama yokuganya kwegokya sabara ibe meli ya Titanic nabyo byeirete meli yokolimera amangana yokobo yenali buna omurundi bw'emeli y'omugaka Edward Smith niga bwatogete Sterling mayiga yaye gosegeto na marua na iga kaira nensemo ya magiga y'emeli eyo kwegokya nabakungu ekabetereri omonyene meli y'omugaka Joseph Bruce Ismail kobo omurundia nonya tabwate bumanyi bwisaine kubwatikana negesunte kelima ekikyaro chakanete bose bw'emeli eyo omugaka Bruce Ismail yasekere kyolengo omurundia niga betereretiwe kolya chitorobini eliokorora kinde keratuke bosyo elinde bache oyo bwate kebungu ogie kabati asitorobini cyareko gachwa umusaya bw'imyaka 25 aserieta Frederick Fleet chinga kyachete kolgigwa elinda na chitorobini niga atogete gatindete bobe wikanonya temanyeti nekebungu ogie kabati asitorobini cyareko gachwa konyoro tugutire agachiko buseni gochianga agachochekiwe mu bukose nabi bwate kebungu agachikochekiwe boronge egatuka tabwate kebungu konyoro tugutire alengo molebi werokirete omolebi omyeta marugo kumya eke nakyo kyagerete meli ya Titanic egachaka kugenda kemumu etaro chasegochya kubwatikana na maisa mabe ajatalinge korrare y'omugaka Joseph Bruce Ismail omugaka Joseph Bruce Ismail niga amuete kumutikire meli William Newdock nonyetalinga se timetable itukelyo ayerundie asobotukobo chitageka chinke maiga ya Newdock wotigerwa emeli buno morundia niga aroche ligena lie barafu gose Blackbag asomono bege songo ligena elyo lyalengange chibutie myeyemo goche igoro lire motwe yaye omontereba Newdock agastoka naso bobo bonene akoga selyo giri nenogoteba Blackbag in front of us ligena lie barafu eli motwe yaito abantu bonse bagapanikya semeli ejo nomubo bonene bagataka gutabanana bagataka kuminyoka kuchiguru na kuchinze batamanyase bagutya abalenge koroba yinse bagatema ngoso kuchiguru kolende bakanyora abantu amaintenya abantu abanda niko babungere takansemo kaliganse maberoka omontereba William Newdock nigasitogeta sitage kemeronge 3 magega yaye korora ligene eli motwe yaye abatukinigo bagoteba buna onyendri Newdock atasitoka asitage kachire 3 ake kona liyoka konange meli ya Titanic tiyatumerete
obo tukimunde nigo bagoteba buna onye ndiri omorundia New Dock atige emeri eyo etuomereri igenerio obosiaso bosio konanga mubosokano oyo tobeti ase eng'enche emeri ya Titanic korwa bosio nigo yaroseretigwe ebinto ebikong'u na igo yare konyara kobochoka igo bono okogania kwa New Dock kwebacha korwa ase rigenerio nako kweirerete ogotumira kwa emeri eyo ase ensemo yaye yaborio na igo kobochoka koirera amache gochaka gosoa emeri eyo ime ayo nsi nigakorekanete chinsa isano chia botuko na echitageka 40 chitariki 14 omutinyo kane omwaka 1912. Nige emeri yairete chinsa ibere na chitageka 40 eri korimera pi ase enyancha entambe ya Atlantic mbagega yaje gotumira rigena ria barafu. Emeri ya Titanic nigo yabogoritie amato y'emibosokano 20 oka chingaki emeri eyo yabwate ribaga riokobogoria amato 58 kobwatekana n'obwerori obonge n'obweanchi abarai b'emeri eyo babwate tibatagete kobeka amata amange ase emeri yabo amata yarenge gocha gosereria emeri yabekieni na kobwatekana n'ogotabana n'okonge chingaki emeri ya Titanic yang'ete korimera abarai b'emeri eyo nigo babegete na benke y'abantu ase amata ayo na igo koirera ogotorigwa ogoke kwa abantu omobwekano obwato obotang'ani bwaigetigwe nigo bwabogoretie abantu 23 chingaki obwato obwo bwabwenerete kobogoria abantu 55 bomanya goichora nonya nabo chingaki chiobokonyi obwo abasubati n'abana abake barabo bayeturi bagaritang'ani abo ase abasacha begarete buna nabo bakonyara gwakopa ali ase amache aria amakeng'entu y'enyancha ya Atlantic. Emeri ya Titanic nigo yabwata amarongo 2 gochia igoro lirongo lianse eliare kobogoria abantu abataka abo ase amarongo igoro arenge kobogoria abantu abanda chingaki emeri yachagete korimera abantu baria abataka barenge ensemo yanse mbanyorete bokonyi bonde bwensi babe abana abasubati gosa abasacha egento kiagerete abantu baria barenge ensemo yanse bagakwa bonsi onde atatigareti nonye noyomo ebe n'omosacha omwana gosa omokungu na ase eng'encho obwegimeri abantu abanda babwate. In fact abantu abanda nigo basiegete emirango yarongeti gocha igoro ase barenge na igo chingaki abantu abataka baria barenge ensemo yanse bare gotema gosoa gocha igoro elinde gose na barumba toriwe ebare konyora emirango gesiekire ekagera emeri ekarimera na barabwa bagima ase chingaki echo abantu baria barenge korina lirongo ria igoro nigo barenge gwakana chiru 3 ase chibesi chia Kenya abo ase bari bansa abataka barenge gwakana chiru 50 chibesi chia Kenya emine tio motegereri onye ndiri abange baito twarengo ase chingaki echo kunange twakweta ase ensemo yanse y'emeri eyo tigenyoro buna abantu abange bakweta ase omubosokano bw'emeri ya Titanic n'abasacha amo n'abantu abataka bonsi pi ebe n'abana abakungu gosa abasacha abo barinete ase ensemo yanse y'emeri eyo ensemo ya mutu y'emeri egatang'ana korimera abo ase eri yamaega yaimokereretigwe igoro mono ase chibuti 100 na koirera okobutoka gw'esitima ase emeri eyo egachia goika chinsa 53 na echitageka 20 chia maambia emeri ya Titanic ekabutoka gatigati na abokera omonto akenyora karime y'enyancha ya Atlantic. Amache y'enyancha ya Atlantic ase chingaki echo nigo abwate obokendi obonene obokendi bwarenge bwa centigrade -2 egento gekogera abasayansi bagoteba goikarera buna monto onde bwensi ogweta ase enyancha eyo yarenge ekeng'entu kerage nigo akwete inse yetageka eyemo kobwatekana n'ogositoka gwenkoro. Kulinda abasayansi abanainde nigo batebire buna bari emibere yabo yare gotema koremereria mono n'ogwakwoko tibare gwetania chitageka 15 batarakwa chinsa ibere kare konyora chiaerire gese emeri yarimerete pina abantu baria bonsi barenga ase enyancha ime bakure egekona nkiabete chingaki ebiombe ao biachete gose embituri onde bwanche omwacho motegereri chingaki chiobokonyi nigo omosacha oyo maserieta Charles Chugini anyoretwe kare moya ase enyancha eyo omosacha oyo nigo aringa omorosi emigati ase emeri ya Titanic
abasayansi nigo bagoteba buna chugini niga omomerete amarua mange ogokumia ching'aki emeeri yachagete korimera amarua yakonyete amanyinga aye koberuruka na gotwara liberera rinyinge liberera erio riakonyete omobere oye gotaigwa obokang'entu obwo bwarenga ase enyancha. Charles Chugini oyo orenga omoroisia emegati ase emeeri ya Titanic agatigara ase egetabu kia Guinness Book of Records goika rero buna nero orenga omonto bwa omweri ogotoriwa ching'aki chiomobosokano bwa emeeri ya Titanic. Amang'ana nde yokobuya nari buna ching'aki emeeri ya Titanic yarimerete igo yarimerete na ekiombegete gia ebendi ekemo ekio kiarenge imabo kiagenderete gotumbuiza abanto n'omosiki live abana muziki abo bohonsi igo barimerete ase enyancha ya Atlantic bagenderete kobugia omosiki naende batindete kerage. Omwancho mategereri wikarera abantu bakumete buna abana muziki bali barenga ase emeeri ya Titanic batindete kerage naende emeeri yarimerete bagenderete kubugia omuziki bamanyete ase emeeri yagenderete korimera gose mbamanyete wikarero ekio nigo gitigarete kobegete na wiri. Ase gati y'abantu chiri 2012 obarinete emeeri ya Titanic ching'aki emeeri yanyorete omobosokano abantu 1514 nigo bakwete egati yabo bakwete n'emebere 335 n'omoyoka yatogete emebere yende nigo yarimerete gocha inse y'enyancha ya Atlantic n'emechegechu y'emeeri ya Titanic. Omwanchi omotegereri ase abantu bonsi batoretiwa ase omobosokano oyo 520 bono iga ondetayore moyo. Omonto bwa omwerio niga akwete chitariki 13 omotinyo gatano omwaka bwa 2009 kabwate emiaka 92 oyo niga arenga omwana omokepie keng'werere kiemetie nyebere ase eriete Eliza Milvina kura Bongereza oyo otoretigwe ching'aki emeeri yarimerete ase enyancha ya Atlantic omwaka o 1912. Emiaka nigo yaerete 52 nene eri emechegechu y'emeeri ya Titanic ekamanya komenyekana ase yachiete kogwa ime y'enyancha ya Atlantic noyo n'omwaka o 1985. Abatuki nigo bagoteba buna emechegechu y'emeeri eyo nigo yachiete ase obware bwa echibuti chietandete chiri 12 n'echimiisano kere n'emebere y'abanto ime ekamanya konyora ase kwaga. Omwancho omotegereri kuru emechegechu y'emeeri ya Titanic emanyekana ase yachiete ekaga omwaka o 1985 abasayansi amo n'abainjinia bachire gotema koyerusia ase enyancha eyo basinyirwe kegima. Abasongamano ba Afrika abarati konye kogenda bara ase enyancha ya Atlantic inse eri bachikwerorera n'amaiso ababere ase omochegechu oyo bwa emeeri ya Titanic ochiete okaga korende omwaka o 2012 nigo batangwa kobwatekana n'erigori rinene rigochio. Omonyene emeeri eyo omogaka Joseph Bruce Ismail niga akonyetwe n'amatari arenge gotoria abantu ase emeeri yaye ya Titanic ekora omobosokano na korimera. Ismail niga angete abantu pi wikana onye mokaye n'abana akagenda agachikwemenya ase egesinga ekemo ime ya Bongereza goika ogukwa kwaye omwaka o 1941. Abatuki nigo bagoteba buna onye ndiri emeeri ya Titanic yabagorite chisese ebimoni na menyamende kunanga omobosokano oria tobeti ase eng'encha abantu ere babonsi bechimeeri nigo batebire buna chisese ebimoni n'emenyamende nebwata amaseseni ching'aki bara ase esabari ase enyancha korende omwancho omotegereri ase eng'encha obwerori nokoboera kwa emeeri yabo gochabuka abarai b'emeeri eyo nigo babagorete chisese 12 chioka ekio naende chiakwete chionsi chigatoriwa isato chioka ching'aki emeeri yarimerete. Abarundi bonse b'emeeri ya Titanic nigo bakwete ching'aki chiomobosokano oyo. Morundi omotang'ani ase erieta Edward Smith niga akwete ase eng'encha obore bw'obonge gekobwatiwa buna ching'aki chiomobosokano. Smith niga araire naende atindete kerage. Omorundi okabere William Newdock oyo orenga omontereba ching'aki emeeri ya Titanic yatumerete eminete buna kere emeeri ya Titanic yatumerete omonto orenga ase steering niga arenge korukwanga William Newdock. Mwancho omotegereri William Newdock niga akwete ase eng'encho ng'a niga atebererete gotoria abantu bande era akiba ching'aki chikamonyora ekaba too late. Mwancho omotegereri William Newdock yagotema kurigia boat neretorie egatoka ng'achi boat chionsi bichare ngororo konyora chiachire.
Omuntu bwiko okonyagete no kurimira kwemeria Titanic no musacho kurukwa James Cameron. James Cameron nigarosetie film gose movie ya Titanic omwaka 1997. Filmu iyo ekoro kyumugano mugima gwemeria Titanic. Goikera bono iga omwaka yo 2020 abatukini gobagoto yabuna. Filmu ya Titanic erosiri na James Cameron yaoniwe $5 bilioni 5 chibesi cha Amerika. Chibesi echo chirarosi chimeli 15 cha Titanic chimanya koera aso mwaka yo 2020. Omugando yo nigo ariganiri gocha sore na Nchelevi Sobwoge omwoge bwobwoge the unbookable twin boy goetera Radio Vuna.